Yadiastun seksek kayun Ida Diah Putri, sakémaon sida raris Ida manglila-lilayang ring sajeroning pikayun. Raris mautsaha Ida ngicalang sahananing sajeroning pikayuné sané oseh, irika ring baléné sané anyar Ida malinggih. Yukti Ida pawikan, irika raris Ida nyaruang-nyaruang, mabebaosang mangdennyané sida raris ical kayuné sané seksek. Mula paragayan anak luih, napi malih Ida punika wantah yukti lista ayu pisan, suarané sané dahat lista ayu, yukti ngangobin pisan. Yan inurgamayang raris suaran Ida Diah Déwi punika sakadi sunari sané kampehang antuk angin. Yukti ngangobin sang nyingak, taler sang mirengan riantukan ngasih-asih irika ring ambarané. Inggih, para pamiarsa, sané mangkin ngiring baosang kawéntenanipun I Pakang Raras. Reké kocap ipun setata ngulurin indria, nénten mrasidayang ipun mitetin sané kawastanin budi. Sané makawinan kadi asapunika, kabatek setata nuutin sané mawasta manah wiadin indria. Setata ipun éling tur manik nénten mrasidayang ngengsapang kalistuayuan Ida Radén Galuh. Pedak ngedél ipun Ni Pakang Raras, menyet ipun jagi ngamet sutresna Ida Radén Galuh. Kandugi ipun lasya padem, ngungsi swarga loka, pét pradé ipun nénten mrasidayang jangkep sareng Ida Radén Galuh.